Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beggúne ekká dua goríba, juma mubarek, 2 tarikká sai, incáallah ekká dua goijjó. Har moot koddúr, har hondila Allahu alame zane. 2 tarikká incáallah zibá niki Rezaiya, Rezaiyar fúañti aró duwá manúic aibó hoiyé de, ítarar nam nohór. Hás goríyoré Rezaiya aiyér bóli hoór. Incáallah Malaysiar mazé onorá beggúne dua goríba, ze bái ze durot asé duror mazé. Zeén niki Ruáingar maa boináin kamiyab ói zai fara fán, Rezaiya duniyaittú hálak ói zai fara fán, incáallah onorá beggúne eddúr dua goríba de. Moot kódin eddin, honó eddin né eddin ói zaibói Allar hókum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya hás gorí fottí báiyain de onorá dua goríba. Mozulur Ruáinga maa boináin Allaye ziín basi asé iín eriya Allaye kamiyab gorá fán. Assalamu alaikum warahmatullahi, eddúr lamba hotá nohoiyúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añára dece bidece zedún Ruáinga mozulum maa boináin baf báiyain asó, Aikkafor zobinor dúdu balú sor goijjé de, aziya 2012 mazé, yar baade Mondu Laásor mazé eriya. Hás goríyoré zedún báiyain de hotábattíra hoór WhatsAppor gurúfor mazé, Ali Húsonor honó ekkán gorí faribó de yían onorá dilottú nuaníba ebong monottú nuaníba. Sóiyi maar sóiyi bafor uore Ali Húson hoó de íba kurá sóno áñcor só. Sóiyi ham goré de ítalla Allah razi táke. Amire muhtaramor taalim fúni, amire muhtaramor waz fúni, amire muhtaramor hás goríyoré ziín niki boktita lamai de iín fúni. Yar baade Malaysiar Ali Húson hoó de íba honó Arosul lói kontek nái, honó Arosul lói íte zuazuk nái de éçe bútore. Kiyá? Sóiyi maa sóiyi bafor fua, maa bafe duniyait biyai diyé de sóiyi ham gorí zaibálla. E hotalla bóli hoóidde, añár maa baforé zindala mani zai, amire muhtaramor aindala gorí mani zai. Kiyá? Decór ustad, decór hók loibálla goillé de, raznitilla bóli goillé de íba. Nái hára decólla bóli Ruáingar hók mithái féle de yíanolla bóli goillé de. Aññí hás goríyoré e amire muhtaramoré bukot loiyóre hoóidde, aññí Allar hókum Rosúlor torika maniyoré, zodi Arosul lóiyoré hát goijjí dóile, Arosul lóiyoré konthek goijjí dóile, Arosul lóiyoré sáat di dóile, aññí amire muhtaramor át dóri hoóidde yá, hás gorí aññí Ali Húsonoré Malaysiar bukor mazé hálak gorí félok, yían dua goríba. Háñcor sóile bái tulók, kurá sóile dhufi marok. Aññí ar hoibár moton añáttu pitibit mazé kiyó nái, aññí onorár bái Ali Húsone hoóidde. Aññí onorár bái Ali Húsone hoóidde, amire muhtaramoré bukot loi hoóidde, Ali Húson hoó de íba honó Arosur uggúa sáti bóli noó, Arosur uggúa cóntaraci loiyóre konthek nái bóliyoré, aññí Ali Húsone fura Ruáinga mozulum maa boináindoré yían biccác dir, Allar de Allar Rosúl duizon asé, zodi eçé ek lofzó misá hotá hoói de tákile, amire muhtarame hoiyé de uá, zodi bol daháibálla gorí dóile, zodi nam goríbálla, nam daháibálla gorí dói tákile Allaye aññí Ali Húsonor Malaysiar mazé hálak gorí félok, yían dua goríba. Onorá eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Íba óilde añár janor jan, foranor foran, aññí onorár bái Ali Húson. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún báiyain niki Ali Húsonoré ethék gorér, zedún báiyain niki Ali Húsonoré hoódde ki Arosur komandar lói sáat diyé, eén hoódde únoré Allaye mukkánoré sílai félok, Allaye garí gura foriyóre mottán gorók. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullah. Ruáinga Muslim of Arkán gurúr lombor 1. Zedún murubbi ókkol asó, ar Siras Barut mazé zedún Ruáinga maa boináin ókkol asó, Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya. Siras Barur maa boináin, Siras Barur nojuwan báiyain, Siras Barur Ruáinga zati ókkol asó de maa boináin, onorár izzotoré rokká goittó mone óile, Malaysiar mazé beijjoti uá no fora fán, beijjoti táa no fora fán, beijjoti za no fora fán, añárar théngor tolor zettó meçi nái. Siras Barur mazé asó de murubbi ókkol, añár kilíppan ekkána gorí Siras Barur mazé onorá fáiyain foóñsaiba bóli acá gorír. Fua ibár harune, manúic ibár harune, Ruáinga maa boináin foñtó foñtó óibo, Ruáinga báiyain tholmol óibo. Kiyá, añára Ruáingattún ehón ziyán mazé táibolla zaga diyé, musolmanor kantrir, musolmanor decór mazé, añára Malaysiar cúkuriya, Malaysiar sórkaror, Malaysiar pablikor cúkuriya foórai no faijjúm. E hotálla Siras Barur mazé asó de maa boináin, nojuwan báiyain, onorá regana hoói, onorá faijja buli hoói, onorá sóoli rakíba, fura Ruáingar uore zettór mazé mosiyot uçíbo, Siras Barur honódine sári no dibó, eri no dibó, Ruáinga asó de unoré molai ókkole. Tóile íte Siras Barur mazé ziyán niki súrao asé, madarasa, añára Ruáingar madarasa hoilé hoó, mosjid hoilé hoó, yíanor mazé manúic ibá asé, Malaysiar mazé zibá niki tholmol goijjé yá, bum tumunor nam dóijje de, manúic ibáre onorá ze zentú faro entún dóriyoré sórkaror átor mazé gosái dibálla cesta goró. Hálot ehón beca beci nazuk Malaysiar mazé. Kiyá? Siras Baror mazé asó de báiyaindóre hoó zadde. Ezzonor zara 10 zon mori zaigói no faribá. Ezzonor zara Ruáinga thiya foñsi zaigói no faribá. Beijjoti behémotit mazé fori zaiyum bó añára tuáñra Siras Baror báiyaindóre hoóidde, añára aros gorídde. Añáráttu bisar gorá noforibó, añáráttu fua íbar maraiyó noforér, dóraiyó noforér. Ítar bídiyo loiyóre zeén néki molai ókkole eçé komonor mazé lekáfora gorér. Yiánolla bóliyoré añáráttu ítara mara noforér, dóra noforér, onorá córkaror matái ze honó forkare simbilan, simbilan, simbilan. Tinnúa lombor ma koól diba adi tará córkarore gosái dó bazi ókkol bái ókkol. Siras Baror mazé zedún Ruáinga báiyain asó. Íte madarasar mazé, mosjidor mazé, Ruáinga ziyán mosjid kúille, Ruáinga ziyán madarasa kúille, sura bóli hoó, surar mazé manúic ibá asé Siras Baror mazé. Assalamu alaikum. Ruáingar izzotoré basó, Ruáingare rokká goró. Ítare añáráttu soónnan fura Ruáingar uore hóti baade, luksán baade fáida nuaibó. Assalamu alaikum.